Siapa yang namanya Jaja? Sini kalau berani. Gua yang namanya Jaja. Mau ngapa lo? Tang tang gulintang di atas awan berkawan bintang. Lu ngomong jangan sok nangtang, ntar gua tendang nyangkut di kutang. Siang-siang udara panas, enaknya ngerujak nanas. Di depan gua jangan sok ganas, ntar gua lemparin yang serang di Monas. Sampai sini dulu, jangan lupa subscribe. Wassalam.